Ka ni dau nanamaki tiko mai na aua oqo ena iotioti ni aua ni vakatawa ena veisiga levu kece sara na Viti FM, e. Keirau vakabula tiko yani na veiwekani qo, ka ko ni guilecava, veitalanoa tiko ga ena vuku ni sere vou mai ciqomi rawa tiko ena siga vinaka nikua. Da sa na vakabula sara vua na liuliu ni matasere na Seniboro Junior, Mr Eminoni Qarailawaki, ena siga vinaka edaidai. Turaga tau, ni bula vinaka. Bula vinaka tau. Naka, ni vakamacalataki kemuni mada. Ia, au na yacaqu o Eminoni Qarailawaki, au cavutu mai na yasana na Itasiri ena koro o Sawanikula. Na vakalevu sara ki na nomuni matasere na Seniboro Junior. Ia. Na kena vakatokayacataki. Ia. Na neitou kau na boro. O. Ka rau veiyacani tu ga kei na matasere. Oi. Na boro ga qo ko na roketi? Se na boro qo e dua na mataqali draunikau, o koya dau laukana tale ga. Oi, oi, okay, okay. Ni sa na tara tiko. Via vaka toka na, via vaka na moca se. Io, na moca, e? E vaka toka na kena, io. Matata vinaka na kena yavi kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka edaidai. Koya gona ko ni guilecava, Seniboro Junior. Ratou a sa dau la rogoci vakawasoma sara tale tiko ga ena retio na nodratou matasere, dau veivakamarautaki tale tu ga na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ma na gauna o ni sa raica kina sa cila cake na taledi qo vakadaunilagasere. Dina, tau. Neitou matasere a mai tekivu na 2017. Koya. Qo sa mai noqu volume 5 qo. Oi. Tau. Sa dina. Ia, vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai, o ratou na lewe ni matasere, turaga tau? Io. Rau ga na noqu gone, rau lewe ni matasere, keitou le tolu tiko ga. Oi. Sa dina, rau vukei kemuni tale toka ga ena vuku ni sere. Dau ni vola sere? Au, o yau ga au vola tiko na neitou sere. Sa dina. Ia, vei kemuni na veiwekani a dau vota tiko mai ena siga vinaka nikua, raica toka so na nomuni sere ni na 2020. Sa tekivu sara toka mai kina na nomuni vola sere. Ia. Ka raica toka vica na kena oqo ena siga vinaka edaidai. Dua na kena oqo, Basikele Yarayara. Ia. Karua beka ni nomuni volume a tavoci ena 2018. Ia. Ni talanoataka mada. Ia, vinaka. Qori na Basikele Yarayara e vakaibalebaletaki vua na dua na gone yalewa e nona cakacaka na vakawati veibiu. Oi, oi. Sa dina. A sa qai vola na sere ya ni gauna sa mai gole kina. Ke o sa mani gole, mo lai dei sara kei na vanua lai vakawati kina. Mo kua ni o vaka na basi e kele yarayara. Oi. Ko na kena ibalebale. Kena ibalebale toka ya, e? Ia, keitou ni na 2018, e? Ia, vei kemuni na veiwekani, sa dina. Na kena vakatokai toka na kena oya ena siga vinaka edaidai, ka sa vakanuinui vinaka levu sara na vei kemuni na dau boli sere, Kua ni Vakatagici Au. O raica na kena, e dua tale toka na kena 2018. Ni turaga tau. Talanoataka mada. Na turaga, turaga ni Bucalevu, na Korotubu mai Ra. Na marama, na marama ni Naibita, Wainibuka. Wainibuka. Sa mai sucu na luvedrau. Mani tatau sara o tagane. Drau wawa tiko na veitinani. Na gole ga ya, sega vakadua tale ni qai lesu mai. Oi. Sa oti e tolu na macawa, sa qai rogo ni sa lai vakawati sara tu mai Rabi. Mo nananu ga mai Rabi. Ia, sa qai mai kerekere ga o tinani gone. Meu bau vola e dua na sere me baleta na, ko na kena italanoa qori, Kua ni ko Vakatagici Au. Sa dina. E, sa matata vinaka na kena ya, vei kemuni na veiwekani, Seniboro Junior ya. Matasere na Seniboro Junior, kena iliuliu toka da veitalanoa ena siga levu nikua, me muai vou o Mr Eminoni Qarailawaki ena siga vinaka edaidai. Ko ni guilecava e dua tale ga na kena oqo, katoni vou ga ena yabaki oqo. Ni ko Lesu Tale. Ni talanoataka mada, turaga tau. Io. Rau na veiwatini qo, a guilecava toka o tagane na nona talevoni. O. A lako. A qai toboka o yalewa na so na itukutuku va na talevoni. Koya sega ni dodonu beka me tiko kina. Nona qai lesu mai o tagane sa vakarau toka na isulu i yalewa. Oi. Na lako lai kauta mai na yalewa ya. O yau sa na lesu tale. Ia na vosa nei tagane, ni ko sa na lesu tale qori na marau sa na mai yali vei au. Ko na kena ibalebale na yaca ni sere qori. Ia leqa ni lai sasaga marau tale tiko i tuba. Io. Sa mai yaco sara ga i kea na nodrau matavuvale. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai, dua na tale na kena qo, vei kemuni na dau vota tiko. Qo na, ni a vakaraitaka na ikavica ni nomuni katokatoni? Na ikalima ni noqu volume, e? Kalima ni katokatoni. Veidomoni Lekaleka. Vinaka, o goneyalewa ni Natutu mai Ba, o koya mai vuli dikonesi tiko i Davuilevu. Mani yaco me rau lai veiqiriti kei na dua na gone ni Nukusere mai Namosi. Sa dina. Mani yaco me rau sa veikau sara i Natutu i Ba. A biu na vuli dikonesi. Oi. Rau sa veikau. Sa lai bolea na turaga ni Namosi qo me sa lai tatani buka, sa bolea me sa lai. Sa dina. E kalawaci Namosi qo, ko e lako sara. Vakadua sara. E sega beka na basi e lako i Namosi. Sa lai vodo sara na basi ni Ba. Sa lai oti na rua na yabaki. Sa lai tekivu me sa lai leqa na nodrau vakawati. A lako tagane me lai basa. A qiri muri tale na yalewa. Nomu basa oti ga qori, na ilavo ga qori me nomu ivodovodo sara nomudou, au sa sega. O sobu. A mai kei kavoro tale ga i kea na nodrau vakawati. Sa dina, isa. Ia, vei kemuni na dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua. Dua na kena da sa vakarau rogoca qo. Katoni tale ga ena yabaki qo, tiko tale ga o koya ena ikalima ni volume ya. Vakaraitaka tu ko turaga tau, Talai Vakatoa. Io, na gone yalewa ni Niurua mai Macuata. Oi. E vakawati Wailevu, Labasa. Sa dina. Kena ibalebale via siro ga mai Colo, io. A qai talai, a tukuna sara, a vakarau tu na lai vakamau ratou mai Wailevu me ra lako mai Suva. A tukuna sara vei tinadratou na gone, iko sa na lako vata kei ira na sa kauta na iyau qo. Nona qai lako mai qo yalewa qo. Ra lesu yani, na lesu yani va na vakamau. O koya sa mai vakawati tale tu. Na ilakolako ga ni soqa mai vakawati tale kina. Oi, sa dina. Koya yaca ni sere toka kina qori, tau na Talai Vakatoa. O, sa dina, e, vei kemuni na dau vata tiko mai. Sa biu tu yani na va na gone. Oi. Ia vakawati tiko mo koya mai muri. Oi, toka yani o ratou va na gone. Vata kei tamadratou. Vata kei tamadratou. Ratou nanamaki toka na siga ni ra lesu yani kina, sa siga ni lesu yani o tinadratou. Isa. Me yacova toka mai na gauna nikua. Ia, yacova sara ga mai na nodaru veitalanoa qo. Sa dina. Kena yacana toka kina na Talai Vakatoa. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai, ratou na matailawalawa na Seniboro Junior. Matasere na veiliutaki maqosa ni Eminoni ka Railawaki ena siga levu vinaka edaidai. Da rogoca mada na siga levu vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu ena vuku ni katokatoni turaga tau. Ka namaki tiko me na qai dua tale na kena rawa ni na rogoci tiko ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena siga levu vinaka edaidai. Ia sa dina vakaciriloloma na kena yarogoci rawa tiko vei keda ena siga levu vinaka nikua na noda rui wase ni gauna ni vakatawa. Ko gona ko ni gole cava, vei kemuni dau vo tiko mai, dau nanamaki tiko mai ena veisiga kece sara na memu wai vou vata kei Sprint. Vinaka vakalevu Mister Eminoni Qarailawaki ena vuku ni sere totoka.